bisa suficiente. Nos no ta para keto un rato y pensa tur locual nos mama ta haci. Asina Anna a dicidi pa cambia esaki. E lucha pa un dia, e momento special den tempo, caminda mundo lo para pa honra mamanan tur parti mundo. Na Mexico Dia di Mama ta wordo celebra riba dies di mei. Na Merca y Brazil y tambe mayoria isla den Caribe entre otro Aruba e ta wordo celebra ariba e di dos djadomingo di luna di mei. Na Hapon tambe ta wordo celebra ariba e di dos djadomingo den luna di mei. Na London, Reino Unido, Dia di Mama ta wordo celebra mas trempan, den luna di mart riba e dia cu nan ta yama Mothering Sunday. Fecha diferente, tradicion diferente, pero e mesun nificacion, amor, gratitud y aprecio. Te na aña diesnebe dieskuatro, e celebracion di Dia di Mama a bira oficial, danki na presidente Woodrow Wilson. Dia di Mama ta mas cu simplemente un fecha ariba e kalender. E ta un recordatorio, e sacrificionan silencioso, e amor incondicional cu nos no ta balora. No ta importa na ki parti di mundo bo lo por ta, tras di cada un di nos tin un mama, un hende muhe cu a duna nos tur cos, sin spera nada en cambio. E dia di mama aki, tuma un momento y bisa danki. Bisa mi stima bo y celebra e persona cu a haci tur cos posibel. Un feliz anochi televidente y bon bini un bia mas n'e ultimo edicion di Danki Mami pa binti binti seis. Nos ta un programa completamente cu yen tips, yen yen cos pa kico abo y con por cumpra pa Mami Josie. Nos ta back y nos ta na cas! Nos ta na Fire and Flames unda cu nos tin un edicion yena cu conversations, motivacion, inspiracion Pa bo ku ta mirando i tambe pa tur e mamisnan ku ta mirando nos awor aki. Asina mes, nos televidente, nos ta bai tin awe den e edishon di Danki Mami un par di entrevista hopi interesante. Generashonnan, nos lo bai kombersá ku generashonnan di wela te ku nieta. Asina Ku ta mes, algu Josie. super bunita, no? Pa nos por traspasá dje forma aki kon e edukashon ta ta, pero ku e famia aki a kombibí ku otro te ku na e nieta, así ke mi no bai un kaminda pasobra nos tin. Ey, mi ta asina excited pa entrevista aki pasobra ami tin cu haci el, so yay! Sí, asina mes y mas cu claro nos ta. Nos bay conversa cu Daphne cu por cierto ya caba ta wardando nos paden pa asina nos por mira kico awe y tambe durante temporada pasobra Mundial ta na caminda. Ay, sí. Kico Spannend. tur Fire and Flames tin pa ofrece. Asina ta, compaña nos bay paden un rato. Yes. Josie, after you. Laga nos conversa di biaha cu Daphne. Hi Daphne, bon nochi. Pasa bo aki na un rato? Si. Nos ta na cas un bia mas, masha danki pa asina pa tin awe nos den Danki Mami, pa asina tambe nos combersa un poco pa e temporada di di Dia di Mama, pero tambe cu Mundial ta na caminda. Bon nochi, bon bini un biaha mas ladies aki na Fire and Flames, pa nos ta un honor tin bosonan akinan, y si en berdad boso ta aki awe pa nos conta algun events cu nos lo tin. Konta nos un tiki di kiko bo tin prepará. No konta mi tur kos di biaha, pero kiko tur bo tin prepará. Bijvoorbeeld si bo tin algo speshal pa e risibimentu, kiko tur bo tin prepará tambe den e dianan aki ku ta speshal pa nos televidentenan por bin bishitá bo. En bèrdat Josiah nos tin un Menú pa komunion. Dus si un persona ta interesá nan por tuma kontakto ku mi. Mi no ta kordando e menú fo'i mi kabes, sorry pa esei. Pero si kontakt mi, mi tin un menú available i tambe nos tin un spot ku nos lo por regel pa ku esaki. I awe kiko asina nos televidentenan por spera den e programa di Danki Mami? Ki informashon Daphne tin pa nos televidentenan pasobra tin un par di evento hopi interesante na kaminda? Esei ta korekto. Nos ta bai tin Di mama, UFC, futbol, you name it, we have it. So, nos ta bai tin diferente conversacion going on. I tambe mi ta kere ya caba nos por mira un par di cosnan di bebe fresco fresco cu tambe ta ofrece cu ta hopi popular. Mi ta kere esaki tambe mas den e programa nos ta bai elabora un poco riba dje. Pero Josie, ya caba nos por mira si un tremendo ambiente akinan den Fire and Flames, sigur esey no ta di duda mes. Korekto, awe djabièrnè hopi hende ta pasa dal nan birche òf kome ku famia. Tin famianan ya kaba a kuminsá selebrá dia di mama i ta bin have dinner awe. Kisas nan tin ku traha djabièrnè, sorry, djadumingo, ke men manera un ami, ami tin ku traha djadumingo, dus nos por bai kome mañan. Dus meskos ku nos, tin otro hendenan ta bin kome djawe kaba. Cuando cuminsa celebra ya caba e weekend aki di dia di mama aki nan mes na Fire and Flames hunto cu bo y hunto cu nos televidentenan. Exactamente. Y ya, Nos ta habri tur dia di djesunor di mainta pa djesunor anochi, dus pa e hendenan di mas edat ku ke bin trempan merdia djadumingo òf mañan djasabra, mi ta habri fe djesunor ta wara nan. Ya bo sa tene televidente ainda si bo tin oportunidat bo por pasa aki banda aunke nos ta un tiki yen si pero e ambiente ta tremendo asina tambe bo por presencia y wak kaba òf kisas Make up your mind si ta kinan mes bo lo pasa djadumingo. Televidente keda bo nan mes, nos ta bay pasa pa nos kortenan komersial i nos ta bek ku hopi mas. Keda bo nan. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bai bai, a yega, ma biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Liba mi sinti kabes. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Kiko mi regalá mi mama e aña aki? Sei ta bo pregunta. Trankil, paso awe ami ta esun eksperto. Si bo mama ke un spa na kas, esaki ta bo opshon. I wak e bunita opshon aki, Lucky Bamboo. Ku energia positivo. I pa e mamanan ku ke un holo úniko i elegante. Perfumenan Árabe. Ya bo sa, bin bishita nos na Aruba Incense. Televidentenan y nos ta back aki na Danki Mami, aki na Fire and Flames, cu un programa yena cu informacion fabuloso, tips nan cute con bo yuchi pa haci cookies na cas. Pero prome cu esey, Angie ta bay conversa un rato cu Daphne di Fire and Flames pa conta nos un tiki mas di tur e cosnan fabuloso cu nan tin prepara pa boso e temporada aki. Asina mes Josie, awor aki nos tin Daphne cu ta bay conta nos awor aki kico tur nos por spera den e temporadanan aki cuminsando for di mayan caba. So mi tin entendi cu mayan tin algo hopi interesante cu lo ta pasa na television y na unda Daphne ta bay elabora riba esaki y tambe kico tur abo por haya akinan na Fire and Flames. Daphne, mayan, kico tin mayan? Bonochi atrobe. Mayan, mayan ta dia di pelea. Mayan, manera boso sa, nos ta un sports bar, dus nos ta pasa deporte, tur tipo di deporte, ke men beisbòl, futbòl, NFL, you name it, nos ta pasa tur. Dus mayan ta dia di Fight Night, ku ta UFC 328, ku ta, oh oh, mi lubida atrobe nomber. Dale bai, E ta dale bai. Strickland ku. Ate di bera bera mi no acorda nomber awo pero mañan ta fight night sorry pa esey. No trankilo dus mañan e ora tin un pelea sumamente interesante. Si pa esnan ku ta volg UFC nan sigur sigur lo esey ate ta Chimae ku Strickland sorry mi ta asina hopi kos den mi kabes e ta kuminsa mañan e prelims nuebe or di anochi y e ta bai ta un pelea kandela e ta bai ta un pelea kandela. Awo Daphne tin mayoria bia bo sta host ya e tipo di peleanan aki, UFC. Korekto, korekto. Kiko ta loke kiko mas boso ta bende den kuminda? Pasobra boso tur ora ta yen. UFC ya hendenan ta pidi pa snack platter of e snacksnan, esun nan ku bo kabi purba. E cheese balls i kroket nan ta basta gusta. Tremendo nan ta by the way no. Hopi dushi e cheese balls ku e kroket. Tremendo. Sí, i tambe hopi bia nan ta pidi e grill platter, ku ta un platter ku ta bin ku ribs, galiña, tenderloin, chorizo, pan di garlic i maishi. E ta shareable, bo por share pa tres of por ta kuater hende, depende ku hopi bo ta kome. Bo por pone additional un sweet potato of un fries i ta bira un kuminda. Of tambe nos tin gewoon un fried platter ku ta bin ku wings, calamari, loaded fries, dus shareable platters no. Serán e cosnan mas bendí durante UFC y sin duda nos bucketnan, nos coronita bucket ta binticinco florin all day every day, so why not? Binticinco florin ta un dushi prijs. All day every day. All day every day menos djaluna cu nos ta cera. Ke tremendo. Menos cu djaluna cu nos ta cera. Mescos cu barbecue, hopi bia mi ta haya message di cliente, ey tin barbecue awe? Nos tin barbecue every day dushinan. Every day all day, di ora mi habri djesnor te ora nos cera nochi. E mas dushi ta tambe cu bo dine in y bo take out. Korekto, dine in of take out, bo por. I tambe manera nos por mira, manera nos por ora nos a inisiá e programa ku tin un parti hopi fresko tambe patras i tambe bo por tin oportunidat di kome aki dennan. Pero Daphne, awor mirando ku nos a kombersá un rato pasá ku bo ta bisa mi ku mayoria bia ora ku tin boso sports bar e ta yena di biaha. Bo ta hasi reservation? Sí, sigur ku sí. Nos a tuma reservation na seis nuebe nuebe, sero sero ochenta i shete. Bo por yama mi òf bo por manda mi un WhatsApp. Tin ora nos ta tarda pa kontestá, vooral si bo mand'é den ora ku nos ta será, pero manera ku nos bin on, nos ta kontestá bo. Sí. Wèl, ya bo sa kaba. Daphne por ripití e number bia mas? Seis nuebe nuebe, sero sero ochenta i shete. Y nos ta bay tin mas segmento pa loke cu ta Fire and Flames. Mi sa tur hende ta ansioso pa warda wak cuminda of kisas e bebidanan, pero esaki nos ta bay tin esakinan tambe Esey pa ta na bo. caminda. Esey ta na Nos cuminda caminda. deliciosonan ta na caminda. Sí. Esey ta sin duda. Djis recorda bo cu si bo tin bo yuda haci comunion y bo kier haci un comemento chikito, contact mi na 699 0087. Nos tin un menu special pa esaki. Si bo ke un regalo special pa mama, un gift voucher, tambe nos tin esaki. Abo mes ta pone e amount riba dje, dus ta un idea pa un regalo, no? There you go, claro. Y cua mama no gusta bin come dushi? Cua mama no gusta bin come Manera mi ta dushi? bisa bo ta regala mama e voucher y kisas e ta treat bo. Kisas. Kisas, not sure. Por ta ke sali hacié cu su amiganan. Tambe, tambe Enjoy mag. cu su amiga. Ta su dia. Claro, Ta su dia. E E mester mag di escoge. enjoy manera cu e kier. Awo Daphne tambe bo tin un parti mas intimo den sentido cu si nan no kier ta den hopi hende of e ta un celebracion tiki mas special. Bo ta ofrece e servicio di VIP ainda? Correcto, ainda mi tin e servicio di VIP, eyden nos por sinta dje cinco pa binti hende. Wow! Si, nos tin dos television eyden, nos tin speakers, boso por canta karaoke, dus si bo ta un artista scondi den baño pero abo ke sali for di e baño, esey ta un joke, pero nos ta warda bo kinan den e VIP. Have some singing ku bo friendsnan, enjoy bida. Pakiko no? Well, e manera ku bo a tene televidente no ta solamente un sports bar, pero bo tambe por tuma kontakto ku Daphne, bo por hasi seremonianan, bijvoorbeeld wanneer nos a kabi menshoná Santa Komunion, òf hasimentu di aña, òf fiesta di despedida, òf fiesta di divorsio, you name it. Fire and Flakes Exactamente. Bo por djis kontakt nos na 699 00 87 i sigur mi lo ta akinan ku mil amor mi ta yuda bo. Abo bin ku bo budget i nos ta traha huntu pa yega na algu. Asina Algu mes. netjes. Tremendo. Mi ta kere ya kaba, ma keda hopi entusiasma pa parti di karaoke. Dus mi ta bai bin test bo VIP room Sí, di bin ku bo karaoke. amiganan. Claro, Have no, a nos blast. den Telaruba nos tin hopi otro talentonan tambe skondí, no? Dus nos mes ta bin anto nos ta bai test e ora e Alright, parti mi kenan wara super boso. leuk. Kisas mi ta join. Bo ta bai join, sigur ku si. I asina di bia nos ta kontinuá ku mas, nos ta pasa di bia pa Josie, pasobra Josie tin algun tips pa bo tambe, ta pasa i e ta bisa bo mas. Si bo ta un fanátiko di asesorá bo mes ku e bril di bista mas cute òf e bril di solonan mas trendy, nos ta bai hiba bo awor akinan na Óptica Unico na San Nicolas ku tin promoshon full luna di mei. Pa mi mustra bo kiko tur tin einan ku bo por accessorize bo mes kunele bo. Ban bin bek. Danki mami y Dios bendiciona tur nos maminan kinan na Aruba. Y awe specialmente pa tur esnan cu ta biba pariba di brug, anto bo no ke core bay mucho leu, kinanan mes na San Nicolas bo tin Optica Unicon. Caminda bo ta bay haya, bosan ta bay tira un bista ora aki. Diferente marca fabuloso di bril, vooral di bista. Tin algun di solo tambe, pero bin tira un bista hunto cu nos bo wak. Un regalo special pa mami. Optica Unicon kinan na San Nicolas tin hopi regalo pa mami e luna di mei aki. Cuminsando cu full e luna di mei, bo cumpra un bril, bo ta haya e di dos frame na 50% off. Akinan na Optica Unicon kinan na San Nicolas, bo ta haya tur marcanan for di Guess, bo ta haya Michael Kors y tambe tin un liña di Oakley pa tur esunnan cu ta gusta e marca enanan y mane bo Santa Wak bo gusta e clasico aki di Ray-Ban, bo ta haya kinan na Unicon tambe. Y cumpra un bril, bo ta haya glas gratis. Claro, tanten cu tin den stock, no? Pero imagina bo, bo ta cumpra e bril completo y e glas ta gratis kinan na San Nicolas. Bosnan a wak e eye exam bo ta haciele kina na San Nicolas tambe yega pasobra e ta gratis. Y tambe ta hopi importante pa cada un di nos sa cu Unicorn Optica ta traha cu tur seguro. Pasobra e djis yega aki na San Nicolas y bo ta bay haya e bril cu bo gusta y bo ta haye cu diferente special special pa dia di mama. Danki mami. Y asina televidente nos ta bek y awor aki manera nos a menciona bo cu nos tin diferente tipsnan kico abo por haci dia di mama pero tambe e parti mas gusta cu nos ta haci tin bia ta wak pelicula na cas. Akinan nos tin un par di movie recommendations pa bo. Nos ta sigui cu nos special di Movie Recommendations y si boso ta buscando algo cu un tiki mas suspenso of un storia cu lo touch boso curason, Netflix tin e solucion. Awe nos ta bay papia di dos pelicula cu lo capta bo atencion y cu bo por comparti hunto cu bo mama. Boso por imaginá boso ku un octopus por ta bo mihó amigo? Remarkably Bright Creatures ta un storia masha bunita mes tokante Tova, un señora ku ta traha limpiesa den un akuarium i ku ta den un luto pa su yu ku a desaparesé hopi aña pasá. E ta sera un amistat inkreibel ku Marcelius, un octopus masha sabí mes. Ban wak un pida di e pelikula. Humans, for the most part, are dull and blundering. But occasionally, you can be remarkably bright creatures. Feeling a bit antisocial tonight? I know the feeling. Awo, pa esnan ku ta stima un bon thriller, nos tin The Perfect Mother. Aki nos ta topa ku Helene, un mama ku ta hasi tur kos pa proba ku su yu muhé ta inosente di un asesinato. Pero e pregunta ta, Kon leu un mama ta bai pa protehá su yu? I kiko ta pasa si e yu no ta bisando e bèrdat kompleto? Ban wak un pida di e pelíkula. Ah, so you didn't completely forget my birthday. Mom, please just listen to me. Police are calling me in to talk with Tell them. me what happened. Someone died. They think I'm the one who killed him. If you really want to help her, hire a good lawyer. She wouldn't lie. I didn't kill him. Let me deal with it. What if this was your son? I don't know, it's all a blur. What happened? Dos storia unda e instinto di mama ta e protagonista principal. Sea ta un instinto di busca pas manera Tova of e instinto di proteha contra tur cos manera Helene. Mi reto pa boso awe ta esaki, ora boso wak un di e storianan aki, puntra boso mama, Mami, kiko abo lo hasi na su lugá? Boso lo keda sorprendí ku e kontesta. Danki pa kompañá nos den e rekomendashonnan aki. Nos kier a deseá kada un mama di Aruba felis Dia di Mama. Y awor aki ta e parti mas importante, pasobra manera nos a menciona na inicio di e programa, nos ta bay combersa cu diferente generacionnan, na unda cu nan ta bay conta con e prome generacion tabata e experiencia di como mama, abuela y te na nieta. Josie. Tin e entrevista aki pa nos. Nos tin e gran honor awe den Danki Mami pa kombersá ku kuater generashon di hende muhé i mamanan ridikulamente fabulosa. Huntu ku mi mi tin señora Titi, e mama mes mes. Nos tin señora Mayen, nos tin yu di Mayen ku ta Sandy ku ta nieta di señora Titi i nos tin Sangely ku ta e bisanieta di señora Titi. Bon nochi. E ta sigur un gran honor pa nos por combersa cu boso awe. Mi ta mi tin un par di pregunta televidentenan mi ta bay speak nan pasobra mi no ke haci fout ke conversacion interesante y bunita aki. So e pregunta numero uno ta esaki, Cua ta e les di mas grandi cu boso a siña for di otro ariba e tereno di ta mama? Mi ta laga mi mama cuminsa prome. Bonochi, bonochi televidente. Pone na cara. Bonochi televidentesnan. Masha masha danki pa e oportunidad aki. E les di mas grandi cu nos ta siña como como ta mama ta unda bo ta comparti fe, bo ta comunicacion, yuda otro, stima otro y comparti cos cu otro. Pa señora Titi, cual lo ta e les di mas grandi cu señora a comparti cu e generacionnan cu a bin despues di señora? Wel, e les di un siña di otro hende, si bo ta mama, stima bo yiunan. Trata nan bon, duna nan di come, di bebe manera mester ta. No laga nan pa nan cuenta, duna nan un bon educacion. Wow, sigur cu si no laga nan pa nan cuenta ta un punto hopi importante den e generacion andando actualmente. Mi tin un otro pregunta pa señora Titi. Kico ta e diferencia di mas grandi den cria yu tempo naya y awendia pa señora Titi? E tempo naya tur yu, casi tur yu ta tende di nan mayornan. Pero awendia anto esey ta nada. E tempo aya si bo e wela, e tanta, omo, te hasta e bisiña por bisa nan, por papia cu nan, por taha nan si nan ta haci un cos fout. Pero awendia e muchanan ta tende algun anto ta tende ni di nan mayornan mes, ba mira ba otro hende. Mi ta kere loke señora Titi kier bisa tambe berdad, e ta tuma un comunidad eigenlijk pa por cria un yu. Sé ke mei den famia ta mescos no, ta di e bisawela pa e wela, pa e mama, pa e tanchi, pa e omonan cu lo por corigi tambe cu ta eigenlijk ami tambe lanta asina señora Titi. Tur hende a bisa mi ki mi tin cu haci. Awor kinan mi tin un pregunta pa bo Sangely. Ta bisa kinan pregunta pa esun mas yòn. Kiko bo ta atmirá mas di e manera kon bo mama i bo wela i bo bisawela a lantá bo? Personalmente mi ta haya nan lantá mi hopi, bueno, mi por bisa duru, nan lantá mi streng. Semper pa mi skucha di nan i nan stima mi hopi, mi por bisa. Tambe mi por bisa ta cu semper nan a pone mi ta dedica na scol, na deporte y tur e cosnan importante den mi bida y esey ta un prioridad pa mi den mi bida. Cuanto aña bo tin awor? Awor mi ta mi tin diescinco, mi ta haci diesseis den juli. Mi ta haya cu pa e yong cu bo ta, bo a capta e lesnan hopi lihe. Si, mester, tres generacion. Tres generacion bo dilanti. Pero mi ta haya asina bunito cu bo ta comparti esey pa hopi otro muchanan mas yong tambe por wak y compronde cu Manera ku señora Titi a bisa, pa no pata nan kuenta, e mayornan ta streng i korekto pa asina kinan boso lanta, no solamente eduká, pero lanta tambe ku e norma i balornan en place, ku ta hopi importante. I hopi biaha ta ora nos bira mas grandi nos ta gradisí pa e norma i balornan streng ku ta tin den nos bida, no? Ora nos ta yòn nos ta wak, pero great ku bo ta wak dja awor kaba. Ku bo ta realis'é, korekto. Mi home tende, mi home tende di mi mama. Mama knows, knows best. E kantika ei ta for sure real. Kua ta e konseho di oro ku semper a keda meskos sin importá ku tempu a kambia serka boso? Mi ta, e pregunta aki ta pa bo, Sandy. Kua ta e e konseho di oro ku señora Titi, bo wela, a funda, a bin kuné den famia, ku bo mama a neem over, ku abo tin, ku abo ta pasa over na bo yunan? E conseho di oro ta respeta hende grandi, di yong y chikito. Dus no tin un edad pa bo por duna e respet. E respet, e disciplina, empatia pa otro hende, comparti, comunica. Esey ta algo cu ta un prio pa nos y mas ayele di, ya, di Titi. E respet ta prome cos. Tambe mi mama, anto mi ta purba implente tambe cu mi yunan. E respet ta e cos di mas importante. Respet y e disciplina. Corecto, corecto. No ta no ta importa edad, bo tin cu respeta hende grandi, mucha yong, dus bo tin cu duna respet pa bo por haya respet. Corecto, corecto. E cosa cu hopi biaha e generacion mas hoben ta pensa cu respet ke men cu bo ta yama hende, bo ta yama hende na bo, pero ta bo sa mas respetuoso, pero e respet ta eigenlijk riba un grado mas grandi, general, den tur sector unda cu bo por ta pa bo keda semper cu e balor ey in place. Mi ta kere ta hopi importante y lo hiba bo hopi leu. Tin tin e palabra respet si bo mester si bo mester partiele e respet ta responsabilidad e ey ta empatia e esta stima stima bo mes dus asina nos por sigui bay termina ful e letra entonces ey ta eigenlijk ful e palabra respet. Oh my God nos mester nos mester bay skibi esaki mamis pa nos plakia grandi na nos frishider pa nos no lubida manera cu Sandy a caba di descifra e palabra respet pa nos. Kiko ta e sekreto pa mantené un famia uní pa tantu dékada, señora Titi? E union e dependé di otro. Yuda otro den or te unda ku bo por. Si por si kaso un di bo famianan, bo yiunan a bai den mal kaminda, bo ta papia kuné. No lag'é pa su kuenta, e ora ta bira pió. Si bo papia ku nan ta huntu, anto e ora ei bos ta keda den un famia, un ta yuda otro, un ta komprondé otro. Wow, señora Titi, hopi danki. Mi ta kere esaki ta un programashon i un entrevista hopi importante pa nos por akapará i pa boso tambe por tin, pasobra esaki ta esaki ta literalmente un legado ku boso tin kinan ku boso kuater ku Sangeli por mak mee su Su overgrote oma, anto ku boso por kompartí tur e momentunan aki ku otro i tur e golden nuggetsnan aki. Si mi por bisa algo mas? Sigur, Sangeli. Kasi tur dianan importante di Aruba i tur djadumingu nos a bai na Titi, nos ta hunga wega bingo òf nos ta hunga wega domino i esei ta keda nos uní tambe mi ta haya. Ku tur e famianan, ku tur e primanan, tur e aktu primanan, esei ta Keda ku nos mano famia tambe. Ku boso ta kompartí momento huntu. Den manera un solo famia lòs di ku kada ken tin nan kas, pero ku huntu boso ta kompartí e djadumingu. Así ke mi djadumingu bo ta wega grandi ta bai tin. Grandi, hopi grandi. Ay, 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 ay. No mag. Ah, sí? Ah, ta p'esei ku ta kompetitivo. Si boso por skirbi un karta pa e futuro generashonnan di e famia aki, kiko lo ta e promé frase? Mi ta e pas'é di señora Titi, pa señora Titi su yu, pa señora su yu Sandy i pa Sangeli. Mayens, pa señora Mayens, sorry. Bo mama ta e persona di mas importante den bo bida. Te a pone bo na mundu, e a kria bo, e a mira pa bo. Si bo mama no t'ei, anto abo tampoko no lo t'ei awe. Korekto. Señora Mayans? Wel, ami ta pensa asina kinana ku un mama ta un katalisator den un famia. Ke men ora ku tin desunion e ta zòrg pa tur hende yega na otro bèk. I tambe manera ku mi mama a bisa na diferente bes, kaba bo ta keda yuda otro, bo ta keda Kier busca otronan drechi pa asina bo ta bon awe, bo mester di algo cu bo ta comparti cos cu otro tambe. Danki señora Mayens. Den mi caso ami lo pone mi lo pone tempo. Dicon tempo? Tempo ta algo hopi valioso, ta algo cu bo no por bay bek. E dia pasa el a pasa, des e tempo cu bo ta comparti cu otro ta algo hopi importante. Mane awor ki nos tempo ta nos ta celebrando e cuatro generacion e ta algo hopi great. Mayan Dios laga cu nos Titi no tey nos tin un bon recuerdo, mi mama no tey tin un bon recuerdo, mi yiu no tey, ami no tey tin un bon recuerdo. Dus pa mi e tempo ta algo mas importante. Si. Mi kier a djis bisa cu e aña akinanan si Dios duna Titi mi mama bin di salud ta e ta cumpli 99 aña na november. Wow, señora Titi, pichon ainda. 99 ta un bunita edad pa yega. Y vooral cu sheito asina manera señora Titi tini. Fantastico. Sangeli? Eigenlijk, meskos ku mi mama a bisa tempu, spaar geen centen maar goeie momenten. Semper pasa tempu ku bo hendenan kerí. I ami ta haya ku ku mi famia wor aki ku nos hopi pegá i ku mi ta bezig pasa ku nan ta mi ta apresiá hopi pasobra manera mi mama a bisa por ta titi no tin maña i mi ta bezig ta haya un mi por bisa un eksperensia hopi zuiver bezig hasi esaki. Claro, e ta un kos ku bo ta hiba ku bo pa semper. Pa semper, semper, hopi danki. Señora Mayazo kier agrega Si algo mi kier mas? dis agrega algo, na unda cu te ainda Titi ta manera yama duna ordo riba nos tur ainda. Y nos Señora ta Mayazo tambe ta haya. Nos ta haya ordo. Pasobra ta e ta un mandato e ta e ta e ora ey. Sí. Ami ta dicidi esey, no hende mas. Y nos ta hopi Y ruman. nos ta tende. Y nos ta, y nos ta hopi ruman, nos ta diesdos ruman Oh, y tur ta wow. tende. Wow. Señor Titi haci un bon trabou pa logra haya tur diesdos tende tende dia di awe. Mi ta gradici bos pa boso tempo pa por a comparti e conversacion bunita aki, comparti eigenlijk boso experiencia di cuatro generacion cu mi, cu mi persona, pero tambe cu tur nos televidentenan di Danki Mami. Tangeli, como ta mama ainda, and it's gonna be for a long while, mi ta parti rosa pa e mamanan alvast. Alsjeblieft, deseando boso un feliz dia di mama y cu boso tin un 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 bon wega djadumingu awor na Titi. Sergio mi ta spera bo gana bo gana como como e bisa bisa bisanieta, pero na mes momento mi kier pidi boso televidente pa boso salvaguardia cada momento manera cu e cuatro generacionnan aki di mamanan espectacular, hoben cu ta acapara mas cu e por di e generacionnan aki pa abo tambe traspasa esaki pa bo yunan bon. Nos ta bay siguientemente pa Angie cu tin mas informacion pa bo. Asina mes televidente manera cu boso por a scucha un tremendo experiencia awor a comparti cu nos akinan y cu bo tambe televidente di cuater generacion. Pero Daphne bo sa mi a ricibi basta mensahe na unda cu ta puntra nos wow e lugar ta duna un bon vibe unda precies boso ta situa nos por pasa ainda ki ora cushina ta cera pasobra nos kier bestali un par di cos. Splica nan. Ok. Mas informacion awo. Nos ta situa aki na na King Plaza Mall. Esey ta na Caya Harmonia sinku, unit dieseis. Well, e ta easy to find. Rotonde di Sasaki, of ex Sasaki. Despues nos tin Taco Bell, despues di Taco Bell nos tin Lava y despues di esey nos tin King Plaza Mall. There you go. Y asina cushina ta ser aki rato ki ora nan por bestel ainda? Nos kushina ta sera den siman, dus djamars pa djaweps, dies ora nochi, i djasabra ku djabièrnè ku djasabra, sorry, e ta sera diesun ora nochi. I ora di events, as long nos tin party going on, e ta keda habrí. Wèl, asina mes televidente, manera boso por a skucha, nan por pasa ainda serka nos, pasobra nos ta akinan bibo i direkto. I kushina ta habrí te ku diesun or, dus bo por asta bestel bo take out, seis nuebe nuebe, sero sero ochenta i shete òf Ya si bo ta floho na cas, Netflix and chill, Vava Pizza amigo. Haci bo bestelling eriba, bo ta haya delivery te na porta di bo cas. Asina mes televidente ora ki nos bay cumpli cu un caso comercial y un djis nos tin hopi mas pasobra e cumindanan ta na caminda. E emocion grandi no mester keda solamente den bo sala. Bo por biba e momento live den stadion. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Kiko mi regalá mi mama e aña aki? Sei ta bo pregunta. Trankil, paso awe ami ta esun eksperto. Si bo mama ke un spa na kas, esaki ta bo opshon. I wak e bunita opshon aki, Lucky Bamboo. Ku energia positivo. I pa e mamanan ku ke un holo úniko i elegante, perfumenan Arn. Ya bo sa, bin bishita nos na Aruba Incense. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.away! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar Kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bel! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. mainta, lesa un tiki, dal un koffie. Laf, nada di hasi. Esey ta pasobra bo ta laf, Ivan. Wow, masha danki. Afortunadamente Tele Aruba a crea Nos Mainta pa hendenan laf manera bo. Ah, bo ke men esun di entre nuebe ora y diesnuebe ora di mainta, esey bo ke men? Corectamente, y si ba lanta laf bo por wak riba YouTube tambe. Anto awor mi maintanan no ta laf mas. Depende, si ainda bo ta laf, bo tin un problema, bo tin cu yama 911. Nos Mainta. Entretene, educa y informa. Y muchanan, si bo ta mirando nos awor akinan den Danki Mami y bo ta bisa, ay mi Dios, Mi no tin suficiente spaargeld pa cumpra flor. Nos tin Damien, Damien got you. Damien ta bay mustra bo den un do it yourself con bo traha un daisy pa mami na cas. Mi ta kere no tin nada mas leuk cu traha eindelijk bo flor pa bo regala mami djadomingo. Ban pa Damien mustra bo exactamente con pa haci un flor daisy bo mes. Nos tin bad guys. A awe mi te tra un awe mi te tra un Daisy ku yen alegria. Des despues mi ta bai tra un man. Saki saki ta e man ku mi a traha. Ban kòrta e man ki. Un, dos, tres. Ya, nos a kafi kòrt'é. Awor nos ta bai plak e man riba e blachi gel. Awor nos ta e plake. Awor nos ta pega e palonan berde den. Juan no se pone cos bera. Ta bay pone otro. Te pone tu, te pone tur te ora tur di nan caba. Ta stop. Ta pone. Mi ta pone último. Ya, mi ta pone, mi ta pone lem riba kada dede, pero no pone hopi. Awor mi ta bai sera dede. Awor mi ta serando tur e dedenan. No pone no blend, dus mi ta pone mas. Awor nos a traha Daisy. Awor nos ta plak tur hunto. Ban ban kla pa nos pega e flornan. Wow, m'a traha tres daisy, awor ban plak nan. M'a traha, m'a plak un. Na plak dos, bo sa ki ta e ultimo. Na plak tres, plak e bon si no e ta kai. Boso ta wak e bon? Ok guys, ayo se se otro te. Ayo. Esta cute Damian cu su DIY y asina tambe televidente ban pone cu e yu ta drumi bo por semper bay riba nos pagina di YouTube anto bo por wak kico tur Damian a traha pa dia di mama di djaluna y djaranson y esun di awe tambe. Asina ta bo por bishita nos pagina di YouTube y laga e yu wak anto kisas mañan ainda tin tempo y te hasta kisas djadomingo mainta pa e por traha algo pa mami. Y tambe si abo ta un mami of si bo mami ta un di esunnan cu ta gusta flor of ta gusta traha den hardin, Flora Market tin tur cos pa e mami, di flor, di vas, di tur e hermentnan cu bo tin mester pa bo por traha den hardin. Nos ta pasa pa Flora. Danki mami, bendishon pa tur nos maminan aki na Aruba. Y mane bo por wak awe nos ta na Flora Market. Nos tin diferente konan kinanan, ademas di muebles, aksesorio, mata, mata bibo, mata ku ta keda pa semper, kina na Flora Market speshal pa nos mami aña aki. Diferente dekorashon na Flora Market, entre otro wak e spil bunitanan aki, treisnan, Tambe kasnan di paharito yega kinan den e Market ademas di tur su flornan bibo nan buketnan bunita agrega e aña aki un detaye ku henter aña largo mami ta keda wak ku si ta stima bo mami kina na Flora Market. Ban bisa mami danki e aña aki ku un bunita regalo i mi ta garantisa bo bo ta yega Flora Market bo ta haya algo ku bo mama ta bai gusta. Nos maminan ta gusta flor bibo, manera mi a bisa kaba tin diferente dekorashon i mi ta sigur bo por logra haya algo bunita pa mami. Happy Mother's Day e aña aki di Flora Market. Y nos a sigui aki na den Danki Mami cu hopi mas entrevista. Awoki nan mi ta bay entrevista nos ganadora Di e wega di Danki Mami di Djaranson, Vivienne Gomez. Bon nochi Vivienne, kon bai? Bon nochi, mi ta bon danki. Contento di por t'ei awe un rato cu bos. Anos tambe pasobra un di e requisitonan ta ta cu bo mester ta presente den e show live. Esei ta corecto, anto pa via di esei mi a keda pensa participa of no participa. Ay no, Paso serio? Si, dor cu djabièrnè ta un dia druk, pero Ma keda si. Dios gracia paso wak awor ke nan pa gana un premio hopi leuk. Korekto. Vivian mi tin un pregunta Vivian ta mama? Si mi ta mama. Mi ta mama di sinku mucha muhe. Oh wow. Si. Ki ki edat nan ta dje sinku mucha muhenan aki? E mayor tin 21. Ok. Dus nan ta sigui 21, 19, 18 y dos di 15. Gezellig. Si. Dat is echt leuk thuis. Heel erg druk. Kan me voorstellen. Vivian, konta mi kon e ta ta pa participa ku nos wega. Prome bia nos a hasi e wega aki ku nos televidentenan por participa hunto ku nos. Kon e ta e experiencia ta ta pa pa boso participa? E experiencia ta ta leuk. Anto e manera ku boso a present'é tambe a a hasi ami kurioso. Paso eigenlijk boso no a duna na e prome biaha anto niun idea Kiko asina bo por spera? Anto esei a pone mi duda un rato si mi ta bai partisipá si òf no. Pero e di dos biaha e ora mas sken i m'a warda ku pasenshi manera boso bisa. Pero e tabata bale la pena i e tabata leuk. E preguntanan tabata leuk, catchy. I m'a kuminsá bon. Mi di, ey, e ta bai bon, e ta bai hopi bon. Pero despues na final m'a faya tres, kuater pregunta segun mi. Kua ta e pregunta mas difísil? Esun di ken ta e persona ku a bini ku e selebrashon pa Dia di Mama pero den tempo moderno. Ah, ya. Anto esei si a throw me off. Mi tambe a faya esei. Si, i mi a wak e nombernan mi di wel, mi di e ta of C of D, Pero toch mi bai pa Prinses Beatrix. Despues mi di, no por ta, pasobra ta moderno. Dus mi a faya esei. Mi ta kere mi kolega Anaís kier hasi un tiki, un tiki, un tiki, kon yama, un tiki streng pa e mamanan toch duda un tiki. Ama si a hopi kos nobo dje preguntanan tambe. E mama ku tin 69 yu. Aha, Mi esei no por a tambe ta kere un. esei. I eigenlijk ora ku bo pensa, pero ta E secondanan ta bai hopi lihé, anto achteraf despues ku bo ta klik bo ta bisa, ya si e ta un Guinness record e mester ta esun di mas haltu. Exacto, right? Pero ya, e momento ei tur kos ta bai hopi lihé. Aha, bo a hay un tip wak, si nan bisa Guinness record e ora ta esun di mas haltu. Korekto. Bon pensa, ope next one, nos tur ta bai gana e wega aki. Si, no? Kon Vivian ta bai selebrá e djadumingo venidero aki komo dia di mama? Mi a haña pregunta ei for di mi kasá, for di mi yunan, kiko mami ta deseá, kiko bo ke pa nos hasi. Pero kada aña ora ku e dia yega por ta di adelantá bo por tin un idea kiko pa hasi, pero tòg ora ku e dia mes yega e ta bai hopi spontaan i mester tene kuenta ku tin mi mami, wela, oma. Ke men den seno familiar, e yunan, kasá, suegra, mama i esnan ku ta mas serka. Dushi, manera mester ta. Sigur. Vivian, mi ke desea bo alvast un felis dia di mama. Si bo no tin nada di hasi, nos tin algu di hasi pa bo kinanan, pa bo ku bo kasá, pa boso bai bishita Alto Vista Winery. Mi ta rekomendá bo e kompleto, ta masha leuk mes. Danki. I pa bo disfruta hopi. I disfruta tambe di bo regalo. Masha masha danki. Mi ta contento. Danki Telearuba y tambe e winery na Alto Vista. Masha danki Vivienne. No bay un camia televidente pasobra mi amiga Angie tin hopi mas cos candela pa conta bo. Asina mes Josie tambe nos kier a Bisa e señora cu a participa y a gana su dos voucher pa Alto Vista Winery pa asina por disfruta dia riba dia di mama of un otro ocasion cu su sernan keri. Y asina tambe nos kier a gradici na tur e participantenan cu a hunga e wega aki cu nos djaranson ultimo. E tabata un wega supamente leuk. Boso por bay wak e bek riba nos YouTube. Pasobra bo mester a tabata den sintonia. E tabata un QR code cu bo mester a scan. Super leuk. Nos tambe a pasa ta host e wega aki. Y. Pa e mami fashionista, nos no lubida riba bo. Nos ta pasa Alankar, so Alankar tin tur kos pa bo, di sapato, na asesorio, na tas, you name it, Alankar tene. Nos ta pasa un rato pa Alankar. Bon bini na San Nicolas, nos ta pariba di brug awe na Alankar. Y bo ke cumpra algo zuiver pa mami, bin pariba di brug of si bo ta biba cerca ta vavap kinana, bin tira un bista kico Alankar tin pa nos maminan e aña aki. Tin diferente zapatonan, hopi stylenan masha zuiver mes, hopi choices pa kies di dje y ya, claro, e parti importante tambe ta cu hopi bon prijs. Dus bin na Alankar, nan ta habri di nuebe pa shete di djaluna pa djasabra y djadomingo tambe por si acaso si bo tin cu cumpra bo regalo djadomingo awor aki di dies pa dos pasa na Alancar bin tira un bista bo ta haya algo pa mami sigur. Y manera bosnan por wak bin na Alancar kina na San Nicolas so tin hopi tas, un surtido hopi grandi, diferente color, diferente style y bo ta wak tambe nan ta tasnan duradero tambe y nan tur tin un bon prijs. Dus si bo ke un tas zuiver pa mami aña aki, bis'é danki mami cu un tas di Alancar. Y pa e mami sexy bo tin diferente topnan zuiver, no solamente pa sali sino con nan confortabel tambe. Y pa e maminan serio bo tin blusanan y topnan un tiki mas conservativo. Kinana Alancar na San Nicolas. Y bo tin diferente maminan cu ta gusta diferente style, manera bijvoorbeeld wak esaki, algo masha comfortabel mes y cu manga, pa bo mami bo lo haya algo zuiver kinana na Alancar sigur. Danki mami. Aki na Alancar na San Nicolas bo lo por haya un regalo special pa bo mami aña aki. Habri di nuebe pa shete, djaluna pa djasabra y djadomingo di dies pa dos. Yega pa riba di brug na San Nicolas of si bo ta biba cerca, vavap. Y sigur bo lo haya algo pa bo mami aña aki. Danki mami. I Y kico lo ta un dia di mama si nos no por dedica un cantica precioso p'ele? Hunto cu mi mi tin Ghislaine Grant, kende ta bay conta mi un tiki mas y conta nos tur un tiki mas riba su cantica kende presenta aki den den Danki Mami. Ghislaine, bon nochi, bon bini. Bon nochi Josie, danki pa invitacion. Ghislaine, mi sa e nomber dje cantica, pero mi tin puntra bo toch, con yama e cantica cu bo ta presenta awe nochi? Simplemente Danki. Simplemente Danki. Si, e ta un e ta un cancion cu a gewoon inspira cu mi ke just gradici. Oh wow. Y un cos nos mester sa cu ora cu nos ta agradecido e ta un magneet pa bendicion. Anto esey ta loke ke ta. Wow, bo sa tende? E cantica aki lo mester bira bo bo anthem, mi ta kere mainta, merdia o prome bo bay drumi pasobra no tin nada mas poderoso berdad pa biba den gracia. Asina mes. Y atrae e cosnan bunita. E cosnan bunita, si. Contami un tiki mas con con mas bo E inspiracion berdad ta e gradicimiento, no? Pero con bo yega na e letranan, na e musica, na e inspiracion ey? Bueno, simplemente cu par di palabra, corito, gewoon den mi cas actually. Mi a yega cas y mi ta mane, wow, tin ora nos no ta para keto na e cosnan chikito cu nos tin, nos ta mira e cosnan mas grandi cu otronan por tin y ta bisa, pero no, loke cu nos tin ta suficiente. Anto nos mester ta agradecido. Anto asina ei e kantika kuminsá. Mi ta kere ku no tin un mihor kantika pa presentá awenochi, mi ta haña kippenvel pasobra mi ta biba bai Grace, anto mi ta haña asina bunita ku lo bo por inspirá nos ku e kantika aki, no solamente a nos pasobra mi ta kere through music bo por yega hopi mas leu den kurason di mas hende, anto ku nos tur ta kuminsá kanta e kantika aki nos ta bai sinti e mesun emoshonnan ku abo ta sinti pa traspasá na kada un persona na e komunidat aki. Sin hopi hopi danki, mi ta excited pa tende tur e letranan dje kantika aki. Televidente, pa bo Ghislaine Grant ku su kantika Danki. Tata danki pa un dia mas P'e bendishon ku tin riba mi kas. Tata danki pa un dia mas. P'e bendishon ku tin riba mi kas. Sí, masha danki ku mi tin rosea pa proklama bo nomber un dia mas. Dios ku henter mi bida, mi kurpa, mi alma, awe mi ker gradisí i duna danki, danki. Mi Dios, mi ker kanta bo pa tur loke bo ta i tur loke bo ta hasi. Danki, danki. Mi Dios, mi kier canta bo pa tur loke bo ta. Wow! Mi ta kere, si. Mi ke sa unda nos ta haya e kantika aki, Ghislaine, ku nos por. Subi YouTube. Riba YouTube, ok. Bo ta pone Danki, Lady G. Lady G. Anto bo ta haya e kanshon. Oh, wow. Si, si. Mi ta kere di bèrdat e ta un kantika hopi bunita. Bo a ekspresá tur loke mi ta kere un hende mester ekspresá den un dia pa e agradesimiento na Papa Dios, King of the Universe, pa tur e kosnan fabuloso ku nos tin den nos bida, di chikito pa e kos di mas grandi. Di mas grandi. Wow, esei ke men nos por haya e clip aki riba YouTube bou di e nòmber Lady. Lady G. Lady G. Danki. Danki. Asina ta bo por download, tende henter dia, kana den grasia. Asina mes. Mi sa ku bo ta mama. Kon bo ta selebrá bo dia di mama? Masha masha simpel. Bai promé iglesia pa mi por gradisí Dios. I despues di esei mi tata ta kushina. Nos ta bai kas ku mi mama, ku mi ruman i dus den un simpel setting na kas nos lo selebr'é. Esta dushi. Mi ke deseá bo alvast un felis dia di mama. Mi ke gradisí bo pa kompartí e kantika presioso aki ku nos. I no solamente ku nos akinan presente, pero tambe ku kada un di nos televidentenan sintonisando Danki Mami na e momentonan aki. Felis dia di mama alvast. Igualmente. I pa tur otro mamanan tambe. Masha masha danki. Televidente, mi ta spera ku e kantika aki inspirá bo. Bo tende mañan mainta, bo tende henter dia si bo por. Pero promé ku bo download e kantika aki, ban seka Angie un rato ku tin hopi mas pa konta bo. Wow, esei ta un bunita interpretacion di Lady G pa loke cu ta trata e cancion Danki. Y tambe pa e maminan, e maminan cu ta tene nan curason duro den e temporada aki, pasobra un parti di nan curason no ta kinan na Aruba, pero si no a bay busca un miho futuro, bay busca un carera profesional pa bira profesional den exterior. Y Yaila Stamper tin un mensahe, un bunita mensahe prepara pa e maminan aki. Dia di Mama ta den porta. Un dia yen di amor, rekuerdo i apresio. Nos tur tin un mama, un hende ku a kria nos, guia nos i laga su amor marka nos bida pa semper. I maske bo mama ta serka leu òf no ta ku nos mas físikamente, e konekshon entre mama i su yu nunka ta kibra. Pa hopi mama na Aruba, Dia di Mama por ta un dia ku nan kurason ta sinti un tiki mas pisá paso nan yu ta biba afó. Pero ni distansia ni tempo por kambia e amor inmenso entre un mama i su yu. P'esei awe nos kier a kompartí un par mensahe speshal pa e mamanan ku apesar di nan yu no ta serka, nan amor ta sigui yega te na otro banda di lamá. Paso un mama semper ta okupá e lugar mas speshal den kurason di su yu. Un mensahe di Astrianti Cruz. Mami, mi kier a deseá mami un felis dia di mama. Danki pa tur lokual mami ta hasi pa mi i tei pa mi den tur momento. Mi ta haña mami su falta hopi. Ku mami pasa un dushi dia awe. Mi ta manda un brasa masha grandi mes pa mami desde Hulanda. I pa mi welanan stimá, un felis dia di mama tambe ya ku nan tambe ta konta manera un mama. Felis dia di mama. Un mensahe di Sandokan Tromp. Felis dia di mama, ma. Na e muhé ku a karga mi, kuida mi i shape mi di ken mi ta awe. Mi biggest supporter, mi rock i mi mihó amiga. Awe, anke mi ta leu, mi kier pa mas sa ku mi pensamentonan ta riba ma mas ku nunka. Mi stima ma masha hopi mes i lo ta forever grateful di tin un mama mane ma. Mi lo sigui pusha knowing ku ma semper lo tin mi back. I mi metanan semper lo ta nos metanan. This one's for us. See you soon and love you so much ma. Di parti ma su preti gogo. Un mensahe di Sharicia Hasham. Mami Tricia mi superhéroe. Ma, awe riba dia di mama, mi no kier solamente bisa pabien, pero mi ke bisa ma danki di kurason. Danki pa nunka laga mi suelto, danki pa semper tawata presente na tur mi show di baile i danki pa tur e zundranan pasobra sin nan mi no lo tawata e persona fuerte ku mi ta awe. Mi a mira ma pasa dor di hopi turbulensia den bida, pero yun di esakinan a logra detene mami. Bo a sigui lanta, sigui lucha i sigui mustra mi kon pa no rindi. Mami, bo ta mi role model mas grandi. Mi preti wowo ku un kurason yen di amor i e persona ku ta duna mi fe tur dia. Mi stima mami ku tur mi kurason. Felis dia di mama! Danki na tur e yunan ku a manda nan mensahe speshal. Nos ta sigur ku un par awa di wowo a basha pero ku hopi amor. Paso no ta importá kon grandi òf leu bo ta. Pa bo mama semper bo lo keda su baby. Nos a yega na e segmento mas yummy di di e season aki di Danki Mami. Unda ku nos a kombersá ku Daphne ariba e kosnan dushi i yummy ku tin ariba e mesa aki. Daphne, konta mi un tiki di bo menu, pero mas ku otro kos, konta mi un tiki di tur e kosnan dushi ku tin aki mi dilanti. Hi Josie. Well, aki dilanti nos tin hopi kos dushi. No bon pleita. No bon pleita. Chips riba fries. Si, si, si. Oké, si bo kier nos kuminsá akinan. Oké, akinan promé. Esaki tabata òf ta e potato soup. E ta uno hopi gusta akinan. Kinan nos tin nos juicy burger. Esaki den e kaso ki makis bacon cheeseburger. Ta bin juicy, ocho ons Angus beef, french fries y coleslaw. Aki nos tin un otro appetizer. Esaki ta nos ceviche. Pa esnan ku kier algo mas light anochi, bo sa, algo light prome ku kuminda pa bariga no yena. E ceviche ta bin akompañá pa su chips. Sí, ceviche di piská. Aki banda nos tini esaki ta Lenten Sea. E ta bin tenderloin, un 6 ounce tenderloin y e ta bin ku 5 pida kabaron, veggies, hopi importante, y den banda nos tin mashed potato y su demi glaze sauce. Esei ta look heerlijk. E ta mustra sabroso. Dios gracia mi no ta vegan mas. Letterlijk. So ami si no por ta vegan. I love what I see here. No, mi tambe. Ok. Laga nos bai aki banda. Esnan ku ta gusta kos light, esei ta un ami. Tacos. E tacosnan aki ta di shrimp fritter. Si tin hende ku a purba akinan e shrimp fritter, e ta un kabaron tos den un spicy mayo. Ta hopi lekker. I den e taco e ta uf, ke guacamole. Ami si bo por haya taconan di shrimp fritter of di tenderloin of di pulled pork taco. So tin options. Y aki nos tin algo cu hopi local ta gusta, esey ta funchi, un algo crioyo di nos, bo sa, nos tin cu introduci esakinan tambe na nos turistanan, un funchi hasa cu su keshi riba dje, nos tin pan bati hasa tambe cu keshi raspa riba dje. Des, si bo ta buscando algo crioyo, nos tin e tambe, bo ke bin trece un guest, nos ta ey, nos ta ey, nos ta ey, nos tin esakinan. Y aki banda mi ke mustra boso algo hopi apart, esey ta e short ribs, e ta beef short ribs, so esey no ta di porco, e ta di carni, e ta un rib basta grandi, e ta slow cooked, so nos a tuma nos tempo pa cushine. Des, bo, mi ta echt recomenda esaki, si abo ta un persona. E carni ta fall off the bone. E ribsnan aki y e short ribsnan ta fall off the bone. So e ta hopi moli. Tambe akinan nos tin e barbecue combo. Barbecue combo ta bin cu un quarter of chicken y un four bone ribs cu ta baby back. So akinan nos solamente nos tin baby back ribs of Saint Louis ribs y tur cos ta fall off the bone. So si bo no tin djente mes, bo por come. Si e beugel ta preta bo, Bo por come. Exacto, no ta pasa nada. Tur cos ta bao control. Y abo mes sa despues di come dushi, bo kier come algo dushi tambe pa dessert, no? Nos, nos tin un quesillo, un quesillonan aki ta worde traha in house, so nan ta freshly made. Dus mi ta bisa algo super recomenda. Ora bo cabi come, bo bariga ta net net, bo cos dushi pa subi energia bek prome cu bo bay cama. Purba e quesillo. I ki mas dushi ku un quesillo despues di kome any di e deshesnan aki? Awor mi ta hasi un pregunta hopi difisil. Nos ta mirando tur e kos dushinan aki aki riba, kua pa bo ta bo top three favorite? E ta difisil. Si ami mester kis, mi ta bai sigur sigur ku e taco. Mi ta bai ku e loaded potato soup, esei ta un di mi favoritonan fo'i day one ki luga aki a habri. El a yuda mi gain un tiki kilos. Anto pa e di tres mi lo bai pa e short rib. Mi lo bai pa e short rib. Si, e ta e ta mustra hopi dushi, mi ta wak. Diferente, p'esei tambe mi no a skohe pa pone un di nos rib eyes, pasobra ta algo ku mi a mustra kaba den pasado i esei sin duda ta algo hopi delisioso, pero pa algo diferente i bo ta buska algo tasty, try out nos short ribs. Te men si bo no a i di purba e dish aki ainda, mi ta recomenda bo pasobra mi ta sinta hopi cerca di dje y mi por bisa bo cu mi no a purb'é ainda pero mi sa cu masra nos bay purb'é ta pleita, nos tur ta pleita di team di Telaruba ta pleita pa e no mag ranca cabey, no, sigur cu no. Te men nos a shotgun esaki sigur. Konta nos un tiki mas di bo menu. Mi ta kere nos televidentenan ta hopi interesá pa sa mas riba kiko tur bo tin riba bo menu. Dos menu, pasobra manera boso sa nos ta habriendo desde dezember pa lunch. Den nos lunch menu nos tin algun prijs discounted. So, potato soup ta un di nan. Nos tin potato soup, onion soup, nos tin algo diferente ku ta teriyaki chicken. Esei no ta algo ku normalmente ta riba nos menu, pero riba nos menu di merdia si. Dus, ey, si bo tin gana di come algo lekker of algo di fire, riba tur djamars, sorry, sorry pa lenga, djamars pa djabièrnè bo por come den ora di lunch, djes un ora y merdia pa tres or tin un special menu. Dus bo por haya un barbecue combo cu fries pa segun mi djescinco dollar solamente. Oh wow, e ta un tremendo lunch. Si, e ta un tremendo lunch. Bo por take out tambe, bo mester na e number seis nuebe nuebe sero sero ocho shete. There's anything, nos tin nos regular menu available during lunch, so si bo ta bisa no, ami kier e fancy stuff, mi kier un Saint Louis ribs merdia, ey, tambe bo por hayele, si. No ta cu nos regular menu ta solamente available atardi, e ta available the whole day. Y manera mi a bisa caba barbecue nos tin tur tur dia, tur dia. Yes, mi ta encurasha bo bin entre djamars cu djabierna, bin purba nos lunch menu. Ey, tin un taco salad bo tin cu pasa p'esey, Josie. Wow, e ta un bowl asina full salada y ariba un par di cabaron. Y mi ta encanta taco salad, encanta taco salad. Bo tin cu bin purba esey ta available only merdia. Si, solamente merdia. E taco salad pa bo come lunch, anto bo wanta bo yen henter dia cu energia pa bo sigui traha duro. Asina mes, asina mes. Mi ta hopi hende di hospital, hende den bario, pero Mas ku klaru mi ke yama e resto di hendenan, ey, si bo tin un chèns pa yega akinan mèrdia, mèrdia bo tin ami mes ta yuda bo kinan, dus yega akinan, si, gezellig, i si djabièrnè bo ke bin dal un birchi tres ora di mèrdia bastras, ey, yega, ami ta kinan, ku mil amor, nos ta papia ku e loki, dal un birchi, esei no ta problema. Kon, mi ta kere ta importante pa bo ripití un, si ta posibel pa bo ripití un biaha mas bo opening hours, i si tin hende ke take out, unda nan mester yama, i si nan ke hasi aktividat tambe, kon nan por contact boso? Nos ta habrí di djamars pa djadumingo. Djamars pa djabièrnè nos ta habrí diesunor i mainta te ku tres or ku e lunch menu. Nos ta habrí the whole day, pero mi men diesun pa tres nos tin e lunch menu, regular menu the whole day. I den weekends nos ta habrí diesunor te ku diesdos or anochi, si diesdos or anochi. I si nos tin events nos ta sigui un tiki mas lat. Fantástiko! Televidentenan, ya bo sa ku si bo bin, bo tin gana di kome algu diferente, bo ta bin akinan na Fire and Flames mèrdia pa bo lunch, bo kome un bon lunch, manera e e ribs combo kinanan òf e taco salad ku Daphne a kaba di rekomendá mi ku ami tin purba sigur pa lunch. Pero mas ku klaro si bo ke bin kome anochi, Tur e delicianan aki cu bo ta mira riba mesa ta akinan so bo ta hayele. Pero wara nos tin hopi mas pa conta bo di kico tur Fire and Flames tin planea pa e temporada aki. Pero prome cu esey, mi ta hiba bo cerca Angie pasobra e tambe tini varios cos great pa share cu bo. Wow, manera bos por a mira e dushi platonan cu akinan na Fire and Flames tin pa ofrece. Y asina ki awor aki tambe nos a continua cu mas pasobra e muchanan ta ansioso kico asina tambe a nan por haci pa asina nan consenti mami djadomingo awor aki nos ta pasa cu Ziva cu ta den cushina cu lo bay bake un par di cookies specialmente pa dia di mama. Hey! Welcome to Lieverd Lee's Cafe. Awe mi ta mustra boso con mi ta traha chocolate chips cookies specialmente pa Dia di Mama. Compaña mi! Ok, awo mi ta explica boso kico mi mester pa traha chocolate chip cookies pa Dia di Mama. Prome cos, bo lo mester bo gloves nan, bo no mester di nan si bo no kier, pero ami ta bay usa e to. E ta, mi no ke sucia mi man. Despues boso lo mester boso bowl y boso whisk. Boso lo mester dos webo, e ta bisa pa usa un, ami ta usa dos, so e ta opcional. Tambe bo lo mester bo cookie mix y bo butter. Ok, so awor ami lo bisa pa coy tres di cosnan aki. Anto ta pone un pa crack e webo, basha e webo, anto e cascanan. Awor nos ta e whisk e webonan te ora bo no ta wak manera e kos clear nan aden. So awor nos ta pone nos bol na banda. Nos ta kohe esun extra ku nos tin. Esaki mester ta room temperature, mester ta moli, manera ora un chocolate ta moli. Anto bo mester un cuchara pa smash. Awor bo ta usa, bo mester usa full un butter, pero tiki tiki. So awor bo tin ku bai koi e webo, anto bo ta pone bek den e bowl pa bo por hasi e mix di e cookie su mes. So pone eseinan na banda. Anto kinan nos ta basha e cookie mix. Awor bo ta basha tur dos, like e manteca y e webo. Pero prome bo tin cu mix nan apart. Awor bo ta basha bo melted butter. E no mester ta melted, e mester just ta soft. Despues awor ami ta mester cu mi man. E mester keda firm pa nos por traha un bala anto pone riba e cooking tray. Awor nos ta hinca nan den e air fryer. Awor nos ta hinca den e air fryer. Awor nos ta sinta warda te ora e kaba. One eternity later. E cookiesnan a kaba. Ban check riba nan. Enjoy y feliz dia di mama. Si bo no sa ainda kiko pa regala mami y bo no sa unda pa bay, mi ta bay recomenda bo pa bay Do It Center Shaba, unda cu bo por sigur cu tur e variacion fantastico cu nan tin, haya un regalo fenomenal a mami, por ta dos, por ta tres, Bo por regala mami un gift card, bo por hiba mami shop tambe y nana, pasobra aki e mes ki su regalo. Pero mi ta bisa bo mucho mas, nos ta bay mustra bo kico tur bo por haya ayanan na Do It Center Shaba. Awe nos nos ta na Super Do It Center. Nos ta bai mustra kiko tur nos tin pa e fin di siman pa Dia di Mama. Nos tin un gran variedat di loke ta body lotions, body scrubs, shower gel y mucho mas. Tambe nos tin diferente pakete ku diferente self care products pa nos mami. Nos a haya un gran variedad di boket net na tempo pa nos regala nos mami stima. Spesialmente pa Dia di Mama nos a kaba risibí un kolekshon nobo di diseñador kolombiano Andrés Pajón. Pasa saka nos aki na Super Toy Center, wak kiko tur nos tin i disfrutá di nos kolekshon nobo. Di biaha nos ke desea boso tur un felis Dia di Mama. Tur esenan tin na Duet Center pa loke ku ta e parti di regalo pa dia di mama. Asina ku mantende tin new collection, tin buket di flor i tambe tin diferente gelnan pa mami. Pero awor aki nos ta pasa un rato pa Rosetnan ku tin tipsnan pa tur e maminan ku ta super druk, ku tin un rato asina so ku nan por tuma e momento aki pa hasi algun ehersisio pa su salud tambe ta importante, moveshon tambe ta hopi importante. Rosetnan tin tur e tipsnan aki pa bo. Bon bini bek den Danki Mami y awe mi ta bay siña boso un tip mas, un tip mas pa bo por aplica abo como mama ey na cas cu hopi biaha no ta haña oportunidad pa haci movishon. Tende esaki, importantisimo pa bo pone esaki hopi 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 duidelijk cu pa abo como mama Por ta tin bo yunan felis. Pasobra hopi bia nos kier pa tur hende ta felis, right? Rond di nos. Pero pa logra esei, bo tin ku focus promé riba abo. Pa abo ta kontento, pa abo su salud ta bon. Paso si no, bo no por duna e amor i ta e mama ei ku bo yunan meresé. Kere mi ta mama ta asina asina un bunita bunita trabou ku nos tin, anto nos mester keda pone esei nos dilanti tur momento. Dus, kiko ta e kosnan ku bo por hasi ta importante den e di tres step aki ta ku bo tin ku take care di bo komemento, komiendo kosnan saludabel i aplika esaki tambe na kas. Otro kos ta E movishon por ta hopi simpel i ami ke mustra bo algun exercisesnan ku bo por hasi. na kas ku ta yuda bo tòg pa tonifiká e barika, por ta p'e pianan, yes, i nos ta ban hasi esaki huntu. Ok, nos ta bisa e pia, nos ta hisa e pia, very good, ya. Dus esaki ta un manera ku bo por, bo ta pone bo mannan aki ku forsa. Ami no tin weights den mi man awo, pero si bo tin por ehèmpel bòtri awa òf bo mes tin weights na kas, bo ta tene nan den bo man aki, anto bo ta bai hisa bo pia. Pero atrobe no mester, ok? Nos hasi kuatro mas, tres, dos i uno. Awor nos ta bai kuné na banda. E mannan ta bai na banda, bo ta hisa e pia. Ocho kada banda. Hopi bon. Pone e smile no. Eso. Great job. I e mesun kos e otro banda. Bo ta hasi ocho of e kantidat ku abo ta desea. Yes? Hopi bon. I wak kon easy bo a hasi un workout pa e pia, pa e barriga. I pa ultimo, bo ta tene bo man aki, bo ta habri sera. Esaki bo por hasi por ta un set di ocho, tu bo ta ripiti tur esaki tres bia. Yes? Cuatro, tres, dos i uno. Ya? Dus esakinan ta kosnan simpel ku bo por apliká den bo dia, ora ku bo lanta mainta òf anochi, promé ku bo bai drumi, ora bo yega for e kas, den trabou mi ke men, ku bo por apliká pa tòg tene e kurpa den movishon. Kòrda bon, mamanan, nos trabou ta bunita, ya? Pa nos sigui duna e amor, nos tin ku duna nos mes amor promé. Danki pa sintonisá. Ki miho manera ku ta pa deleitá mami ku un bunita kansion? Pues John Francis i Stephanie tin un kantika presioso ku yama Amor di un Mama. Pasobra tin un kos mas grandi i mas bunita ku e amor di un mama. Pero laga bo mes tendele for John Francis i Stephanie. E ta e prome bos k'a susurra mi nomber. E ta e prome man ku a karisia mi kabes. Persibí di ternura en kada embarika. Prome ku mi a nase ya e ta stima mi. Ku forsa i pasenshi el a kuida mi pasonan. E no ta wòri p'e mes, pero tur kos pa mi. Mi dolor e ta kalma ora mi ta den su brasa. Ta brasam, protehá mi, pone mi drumi. I awor ku hopi tempu a pasa i m'a biba tantu i por komprondé. Mi por tabatin hopi amor, pero ningun di nan por kompará kuné. Amor di un mama ku no ta wanta renkor den bida, ku ta duna bo su alma i su bida, su amor i kariño i tur tempu pa mi. Amor di un mama ku ta sufri si bo ta sufriendo i sa loke bo ta sintiendo esun di mas puro ku por eksistí. Mami mi ke pa bo sa algo ku mi ke bisa bo mi kanto ta pa bo. Danki pa ta e mihor mama di mundo. Mi ta esun di mas felis di tin un mama manera bo. E persona mas importante den mi bida. E amor i aprecio pa mama ta grandi. Ta hopi aña mama mester a guia mi. botei pa yuda mi. Tur kos ku mi sa ta danki na bo. I awor ku hopi tempu pasa i m'a biba tantu i por komprondé. Mi por tabatin hopi amor, pero ningun di nan por kompará kuné. Amor di un mama ku no ta wanta renkor den bida, ku ta duna bo su alma, su bida, su amor i kariño i tur tempu pa mi. Amor di un mama ku ta sufri si bo ta sufriendo, e sa loke bo ta sintiendo, esun di mas puro ku por eksistí. Mami, mi ke pa bo sa algo ku mi ke bisa bo. Mi kanto ta pa bo. Ta pa bo. Y asina aki tambe nos ta aki nan e parti fresco, e parti pafó cu tin full un terras eigenlijk. Cu mi por wak cu ya caba un par di biaha boso a tin un banda invita, dus tin full aki nan tambe un momento cu bo por bin cu bo banda, esey bo ta tuma contacto cu Daphne pa asina boso por regele, pero si hopi fresco aki nan, pero awor aki nos ta bay combersa pa e parti mas importante cual ta e menu pa dia di mama. Daphne, kico tur nos por spera ariba e menu di dia di mama? Angie, e aña aki m'a opta pa no tin menú pa dia di mama. M'a hasi kambio. Mi hasi un kambio. E aña aki nos a disidí pa duna nos lokalnan 20% off di nos regular menu. Riba tur Dus loke si ku ta abo riba ke bin regular. treat mama i e budget ta tight, ya bo sa nos tin 20% deskuento. E ta solamente riba kuminda, e no ta riba bebida, solamente riba kuminda i only pa dine in. Take Wow, out pa no ta, dine in sí, no solamente. ta incluí pa take out. Pero hasi bo reservacion, Esei ta pasobra bo hopi ta na importante. tempo ainda. Dia mama ta aki dos dia, ke men Aki dja dos falta di mañan pa bo bai cumpra Sí. regalo, anto djadomingo bo treat Asina mami. mes. I cua ta e numero atrobe cu nan por tuma contacto pa Seis por nuebe hasi un nuebe, cero reservacion? cero ochenta i shete. 699 0087. Skibié of bo por bai riba Of nan WhatsApp pagina di nos, bai Facebook riba nos tambe. Facebook. Pero Angie mi no sa si bo a tende. Conta mi. Mi tin cu conta bo. Pasobra djadomingo tres ora tardi Kico tin? el clasico. Nos ta bay tin Riba un wega di dje. futbol basta hot, basta hot. E ta cuminsa tres or, e ta bay ta Real Madrid versus Barcelona. Wow. E ta bay cuminsa tres ora tardi, dus bo si bo ta un soccer mommy like me, so ami tin un mucha homber ta stima un futbol. Futbolista ta Hopi bira dia bira leuk. grandi. Hopi Amiga, ya leuk. bo sa, dus si bo ta un soccer mommy, yega Fire akinan, and of papi, flames ta kòrda e hasi luga e pa tene. reservashon pa bo bin ku bo soccer mommy, ku bo boy ku ta hunga bala, i bin wak e wega, pasobra el clásico no ta kos pa pèrdè. Dus eigenlijk tambe ora bo tin e wega i plus bo tin e 20%? Korekto. Dus bo por bin enjoy e e wega i tambe haya 20% off Anto tambe riba na comienzo bo kuminda. menciona cu ta tin 25 florin riba kico? E bucket di Coronita ta 25 florin, e bucket di Red Stripe tambe ta 25 florin. Ata. Coronita, All mi sorry, set? Balashi Chel i Magic Mango ta 20 dollars a bucket. So, Tur cos bou di tur un dak? prijs, masha dushi mes, tur cos bou un solo dak. Ma wak basta screens, cuanto bo tin den Mi tin paden? mas o menos 10 screens. Wow. Dus. I mi ta working on it, mi kier mi kier expand so Oh mi sta working on it. wow, tremendo. Dus si asina ta, bo ta bin ku mami i mi sa ku tin mayoria mama tambe ta gusta wak futbòl. Bo por bin den famia, bo ta haya 20% di deskuento tambe. Esei ta korekto. I bo ta haya bo diferente bucketnan i. Esei ta korekto. I kòrda ku djadumingo ta dia ku nos tin Sangria Sunday. E dia Manera ei bos e por mira. sangria p'esei nos tene akinan pa mustra boso kon dushi i lèker e ta. Wak wak kon kòrda. E ta kosta solamente riba djadumingu 12 florin pa glas. Ablief? 12 florin pa glas. Normalmente ta Wow. 12 dòler. Pero solamente riba djadumingu ta 12 florin, Angie. Dus 12 djadumingu florin. bo tin hopi promotion. Mas regalá bo no por ta. Mi ta kere esaki ta sigur ya kaba un djis por ta pa mañana i bo ta bai haya basta yamada di reservashon pasobra papi mes ta bai hasi reservashon pa mami. Korekto, nos tin ku wak e papinan, papis, come in papis, kòrda hasi Reservacion pa bo trece mami e reina di cas come, esey ta algo hopi importante. Wel, Daphne, tambe nos por mira aki nan no ta solamente sangria tin pa ofrece, pero esaki ta mi favorito, Lamacu Solo. Sí, Angie. Splica nos kiko esaki, e ta hopi Lamacu dushi. Solo e ta un un bebida inventa pa Layo, cu ta tabata e bartender, awor nos tin Brian in the house. E ta transisti di vodka, blue curacao, E tin lamunchi aden y simple syrup. Ta algo simpel pero sabroso. Cua ta e otro cocktailsnan cu bo ta ofrece pasobra mas un rato pasa mi a wak cu bo ta tin popkes tambe cu ta ta uno ta mustra bo por wak e ta ros e ta mustra hopi Nos tin dushi. mane un watermelon twist cu ta mane e fire and flames drink. E ta hopi dushi, esei tambe mi ta recomenda. E ta wordo traha cu bourbon whisky. Tambe nos tin mojito. Bo por haya mojito di sabor, por ta di strawberry of mango of passion fruit of a regular mojito, e sangria. Nos tin diferente tipo di whisky, dus diferente tipo di rum. Un bon Rubiano ta dal un palmera, so nos tin palmera, no duda esei. Dus e ta diferente taste nos tin kinan. Dus abo tin ku bin i purba esaki pa bo mes. Daphne, mi a skucha bo telefon a kaba i plin awor ei, dus mi ta mi ta asumí, mi ta sigur ya kaba nan a kuminsá message manera pa wak pa kuminsá pa wak si nan por reservá nan lugá sigur sigur pa djadumingu awor i tambe mirando ku mundial ta na kaminda. Tin algu ku nos por spera di Fire and Flames? Exacto, mundial ta na kaminda. P'esei nos a drecha e manera pa por wak e patio outside akinan. Nos tin tres bar, na kada bar por sinta dies persona y dilanti e bar manera bo ta wak nos tin e television, nos a pone extra ventilation pasobra e dianan kita ta poko kalor, pero nos a pone extra ventilation. Tambe nos tin akinanan e, kono se yama? E podium, e stage. stage. E stage, si. Einan ultimamente nos ta poniendo e bandanan, so e bandanan no ta mas paden manera antes sino nan awor nan ta perform pafó. Tambe riba djadumingunan, un djadumingu di des tur luna, un djadumingu mi ta kis i mi ta pone un banda riba djadumingu awor. Nos ta create den un like un, pasa un sun, un Sunday vibe, algo di sunset going down, chill vibes aki fonan i mi ta bisa bo nos haci dos biaha caba e ta bayendo basta bon, e ta hopi gezellig, si. Esaki ta rond di sinku or seis or e Si, e ta horario ei? cuminsa den seis or i mei bay ariba, riba djadumingu i e ta caba early, par nuebe or e ta caba caba. Si manera televidente boso por a mira un rato pasá nos ta gewoon pa parti pafó tambe na unda ku nan tin e high chairs dus bo por gewoon e high tables nan bo por gewoon para tambe i e ta basta grandi dus tin basta basta lugá basta espasio tambe dus e no ta e no ta chikito ta fresko tin hopi biento fresko aki fo manera bo por wak tin barnan aki fo tambe ku bo por sinta i Esaki paden ta tambe ta hobby basta bar grandi pasobra ora ku por nos tin sierto. evento pafó nos ta arma un bar aki fo tambe bo sa pa mas fácil nos por sirbi bucket di beers Solamente cosnan cocktails nos ta sirbi pa den e momento ey. Wel, ya bo sa, tin television, tin un VIP room pa karaoke of pa cualkier otro evento. Nan ta pone, bo por bin aki nan haci ceremonia, fiesta, manera nos ta menciona, fiesta di despedida, fiesta di divorcio cu ta hopi popular, hacimento di aña, Noem maar op y tambe bo tin e parti pafor cu un cada djadomingo di tur luna tin un evento, nan ta pone un un Correcto. un banda y asina tambe si aboso como banda boso ke tuma contacto, tuma contacto cu Sí, Daphne, boso ta por tuma schedule boso in. contacto cu mi, 699 0087, antobra nos ta schedule algo, nos por conversa, bo tin un budget, bo kier un fiesta, bo kier un fiesta di di trabou, tur esei ta posibel. Si bo ke un fiesta privá, tur esei ta posibel. Nos ta sinta na mesa i nos ta yega na algu huntu. Wak lugá pa algu familiar, pa algu I algu corporate i mas ku mi pa kier sports. agregá ta ku aki no tin problema di parking. Aki nos tin un parking lot masha grandi mes, dus nos no tin problema di parking. I esei ta hasi hopi efisiente pasobra nos rubianonan manera bo sa nan no gusta kana leu. Nos gusta kos fásil, nos gusta yega para bai paden. Dus manera mi por bisa nos tin un bek parking lot, nos tin bon ambiente, nos tin tres cool bars outside ku bo por sinta na bo high top, have fun, wak bo weganan, ora ku tin banda hobby bar ta habrí, paden nos tin diferente special, djamars nos tin half spot cooked chicken ku ta special di dia, djes ocho dollar sinkuenta, djaranson nos tin one dollar wings, djaweps nos tin cheesy loaded fries i beef Beef cheesy beefy nachos, dollar pa florin, fish sandwich, dollar pa florin. Dus full siman nos tin cos going on. Y si bo ke un biertje bon friu ijs pa leis, aki bo mester ta. Aki bo mester ta. Sí. Y, oh, awor nos ta papiando kinan di e shot, ma ta biren un bel. Awe mi a wordo acerca, dus nos ta bay tin cos coming up. Pa pa dia di mundial aguardiente ta bai kore mane awa amigos keda pendiente it's coming up. Nos tin conversacionnan going on, Mi dus tambe manera por cu nos tin scucha mas, caba, sí, sí, ora sí. nos tin mas details, lo sigur sigur mi lo launch e y mi lo laga boso Mi tambe ta sa. sigur cu hopi tatanan lo ta hopi contento Sí, pasobra vooral door cu Mundial ta bin net den tempo di di tatanan ta bay ta super Correcto. feliz. Mi por Dus wak all smiles dja behind the wou caba mi camera. por invita bos pa di mama y pa di tata. No lubida riba nos, no, pasobra tatanan lo Lo have a ball cu tur e wegi Mas sigur futbol cu nan. si. Dus corda e number bon, 699 0087. Y si bo no ta corda e number fe cabes, bo ta bay riba bo Facebook, bo ta search Fire and Flames y tambe bo por wak menu, bo por haya diferente Exacto. promocionnan Bo cu por wak tambe. nos riba Instagram, riba Facebook, YouTube, Google, nos ta everywhere. Mi ta zorg pa e nieuws yega tur caminda. Asina mes, pero pa esunnan cu ta na cas televidentenan, splica nan unda nan tambe por coge un taxi, anto nan sigur nan ta mete esun nan tambe ke mira futbol. Aki nan na King Plaza Mall nos tin un borchi grandi, ya e camera no por coge pero King Plaza yen di luz. Mas facil nos ta otro caminda, Extra Saki Weg, awor ta Nelson Oduber. Nos ta in between di Lava cu D-Shop of right before Super K. Pero ainda nos e ta dificil. WhatsApp, anto mi ta pasa su numero di telefon, 699 0087. Djadumingo awor of e siguiente djadumingo of si bo ke hasi algo di corporate bin dal un happy hour despues di trabou pasobra bo sta tremendamente situa pasa aki na Fire and Flames awor e boso por a mira tur e surtido di Importante nos cuminda tin cu hopi tin. parking space. Si tambe y hopi safe manera di Hopi bisa. safe. Kina no ta kibra bo auto. Kibana no tin choler, no tin nada di esey. Nos taba den un nice spot kibana nan. Si bo ke sinta pafó y bo no tin gana di papia cu hende, chill, wak e caminda, tur esey ta posibel. Bo ke huma bo cigar. You name it, bo mag. Cu bo Haci whisky bo na cas tremendo. y enjoy bo anochi akinan. Ta na fire and flame mes. Dank Daphne, masha masha danki pa tur e Danki na boso informacion. tambe pa Un semper biaha para riba mas, nos. televidente, pasa riba e Facebook di Fire and Flames, bo ta haya tur e promocionnan y tambe si cualkier pregunta bo por message nan via nan WhatsApp of bo por message nan via Facebook tambe, cualkier otro plataformanan social. I nan ta kontestá bo di biaha. Kere mi nan ta kontestá bo mesora. Pero ora ki nos bai sigui ku nos amiga Josie, pasobra Josie tin hopi tips pa nos maminan, pa famia, pa asina kon nan por elaborá i tambe kon nan por disfrutá Dia di Mama henter aña. Nos ta pasa pa tips di Josie. Como mama, nos no ta solamente educando muchanan chikito bira hende grandi y humanonan fuerte den comunidad, pero nos ta tambe den mes momento siña nan regula emocionalmente y siña nos mes regula emocionalmente tambe. Aki mi ta nabo nos dos ultimo tips awe den Danki Mami pa yuda bo durante full e temporada aki, si? Tip number cuater. Tip number cuater ta papia mami con abo. Por regulá bo mes promé ku bo regulá bo yunan. Esei ke men si bo ta sinti un tiki overwhelmed, un tip hopi balioso ta pidi ayudo. Pidi ayudo na un familiar, na bo kasá, na e papi, na bo pareha pa yuda bo na momentonan ku bo ta sinti un tiki èkstra kansá. Pa asina kinan nan take over pa abo por bin bèk full regulá, emoshonalmente fuerte, pasobra asina aki so bo ta bai mirror e ehèmpel korekto pa bo yu. Pero ke tep aki ta uno valioso, tep numero 4 ta biyendo next. Pero loke abo ta hasi ta loke bo yunan ta bai hereda. Así ke men si abo ta reageer fuerte, abo tin karakter fuerte i bo ta aktua ku menos amor, ta eksaktamente loke bo yunan ta bai hereda i nan yunan ta bai hereda. Así ke men si bo kier pa kambio tuma luga awo, E ta den bo man, mami. Abo ta hasi e tuma desishon, abo ta hasi e kambionan pa asina ki nan kibra tur loop di overwhelm, tur loop di chaos, tur loop di pensamentonan negativo pa bo yuda. Regulá, tuma tempu pa bo mes, yu, pidi ayudo tambe, pero yuda bo yunan tambe i di e forma aki bo ta bai wak ku bo ta Duna e ehèmpelnan korekto pa bo yunan tambe tin un mihó bida pa generashonnan ku ta bini. Spera ku e tepsnan aki a yuda bo i bo por hasi bon uso di kada un di e sinku tepsnan aki durante bo hornada komo mama i komo ser muher. Felis Dia di Mama! sintá ta wara pa servisio? Ban online ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes, mi ta paga mi kuenta fásil mes. Ban online, para mi ta para den rei mas. Mi servisionan di Setar regla for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.awe, paga online ku online banking. Regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei. Ban online bèk! Ban online, fásil mes, mi ta paga mi kuenta fásil mes. Setar. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby ki den? Si, mi so ta kuné ki den. Anto kiko? No, afo. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E djadomingo aki Fire Flames ta the place to be! Na mi splica bo di cuminsa bo dia cu amor, Mother's Day Special, treat mama un encia unico. Y si, asina mes, 20% descuento pa tur local. Bin disfruta cu nos di nos dushi patonan, drinks y sangria y un ambiente cozy. Cheers! Y ora tres or bati, El Clasico, Real Madrid versus Barcelona. No perde, haci 699 0087. Mi ta warda bo. Bartender. Y asina televidente nos a yega na e parti final pa loke cu ta e ultimo edicion di Danki Mami akinan. Nos ta bibi directo for di Fire and Flames na unda cu Daphne a compaña nos a splica nos y televidente tambe tur loke cu tin akinan pa ofrece na Fire and Flames, e promocionnan, futbol, dia di mama, evento djadumingo cu banda. Fresco, happy hour y asina nos por keda y keda y keda y keda y Josie ta mas cu un placer un biaha mas Oh my tin God, so pa much nos dos fun. comparti e programa aki nos a siña hopi a pesar cu nos tin hopi entrevista nos a scucha diferente storianan hopi inspirador di diferente famianan di diferente maminan di abuela nos a tin conversacion di generacion cuatro generacion Na unda cu a splica y a comparti experiencianan hopi ameno cu nos tambe y nos a haya tips. Damian a yuda nos den do it yourself pa nos muchanan por haci tambe na cas crafts y Y tambe regalitos pa mami. quality time tambe kisas cu papi trahando algo den secreto pa mami. Sí, esei semper ta lo e korekto. I tambe nos kier rekordá bo televidente, si bo a mesa esun di djaluna ku djaranson, bo por bai riba nos YouTube page, bo ta bai wak tur e programashonnan ku ta on demand, bo por wak Danki Mami tambe di aña pasá, i bo por wak esun di djaluna, bo por wak esun di djaranson i tambe esun di awe. Bo lo por mir'é, bo por wak tur e DIYsnan, tur e entrevistanan, tur e tipnan di rosètnan ku fitness, pasobra tin maminan ta asina drùk i tambe nan no tin hopi tempu kisas pa bai gym, pero moveshon Ta hopi importante mas bien pa e salud, salud mental. Rosetnan tin su tipsnan, nos a tin cancionnan dedica pa mami tambe y nos a tin hopi cos den e programa, nos a tin e wega, Daphne laga nos conta bo di e wega. Nos a tin wega djaranson cu bo mester a scan un QR code, anto bo ta ta haya dies pregunta, bo ta haya binti secondo pa asina contesta e preguntanan aki. Y e ganador a bin reclama su premio awe, el a haya un voucher pa dos Dos persona persona pa Alto Vista Winery. Winery. Dus un biaha mas televidente, masha masha danki pa acompaña nos den e programa di Danki di Danki Mami. Josie. Mi ta sigur cu ta ta un experiencia fantastico un biaha mas pa comparti y celebra Dia di Mama full e siman ki hunto cu bo y cu cada un di boso televidentenan di Danki Mami y di Telearuba. Daphne super danki pa a host nos awe nochi. Bo ta hostess with the mostest. Paso mi ta kere sigur ta un bon momento pa bo take notes di si bo ta haci algo e season aki y bo ke plan bo dia di mama, bo dia di tata. Aki nan na Fire and Flames bo mester ta serka Daphne, ya bo wak caba tur e deliciasnan cu tin riba mesa, cu tin riba menu. E ta gewoon un sneak peek di algun items, di e favorite itemsnan di Daphne. Eindelijk bo a wak. Pero manera pa tende bo por bin lunch kinan, bo por bin, ey tambe tin surprise pa boso pa mundial guys cu ta gusta wak futbol, zeker men, hey ta pending, pero mas cu tur cos celebra y honra mami a lo maximo e temporada aki, no solamente domingo, domingo bo ta un tiki extra special, pero mas cu tur cos celebra mami durante full e aña, cora loke señora Titi a bisa pa bo ta obedeciente na bo mayornan. Hende grandi sa kiko nan ta papia ku bo muchanan hoben, pero na mes momento tambe bo keda semper ku respet pa bo komunidat. Daphne, prome ku nos por klausurá nos edishon di aña aki di Danki Mami, bo tin algun mensahe pa e maminan, pa e maminan ku manera abo ku ta ku bo tin bo mesun negoshi, bo ta ariba abou, ku bo tambe tin bo tin un yu hòmber, dus Kiko ta bo mensahe asina aki pa e maminan? Danki pa e oportunidat na boso pa ta aki na awe ku nos. I di bèrdat kier mi por bisa, ami ta un full time mommy ku combine ku work, so nos ta un crazy tur dia, un crazy di ora nos sali mainta shete ora i mei te ora ku mi bin kas anochi lat. Des di futbol pa skol. Des mami be patience, be patience. Esei ta e úniko kos ku mi por bisa. Hopi pasenshi. Mi tin dos yu hòmber, so mi ta mòmi di boys. I mi ta wela di un nieto, so ami ta un lady ku full of boys. Aunke mi tin tres stepdaughters, so we have all of us fun together. So. Pero si, mi por bisa tene hopi pasenshi i ya, nos tin ku guia nos muchanan. Bo tin e clave den tur pa tur mama no, pa bo tin hopi pasenshi, conta te dies, breathe y cana bay ora bo ta sinti cu bo no por mas, anto bin bek y solucione despues y hari un tiki extra pa tur e cosnan funny travieso cu nos yiunan ta haci. I asina tambe nos yega na final di e programashon di Danki Mami. Daphne, masha danki pa habri porta di bo negoshi pa nos por ta un bia mas aki den. I tambe Josie, ta un placer ku una bes mas nos a host Danki Mami. I pa tur e maminan, pa tur e tanchinan, pa tur e stepmoedersnan, tur, tur loke ku ta hasi e funshon di un mama. Nos kier a desea bo un felis dia di mama den nomber di nos di Telaruba tambe, di Fire and Flames i tambe Josie, boso cu boso enjoy djadomingo y cora haci boso reservation pa loke cu ta awe djadomingo akinan na Fire and Flames. Sí, feliz dia di mama na cada un di boso. Laga nos dal un toast. Cheers, feliz dia di mama Daphne. Cheers. Y asina televidente, nos ta wrap it up pa awe y otro aña sigur nos ta back pero cu un otro. Tipo di danki di mami. Exactamente. Pasa un feliz anochi, un bon fin di siman y un biaha mas, feliz dia di mama. Feliz dia di mama, bye.